Kisas bo a preokupá ku bo trabou, bo famia, sèn, bo negoshi, bo bida amoroso, entre otro kosnan. Pero bo no a kuida e mas importante, bo alma. Ma Señor a kontestá i a bis'é, Marta, Marta, bo ta preokupá i ta molestiá bo kurpa ku asina hopi kos, ma poko kos ta nesesario. Djarason i djadumingu na Iglesia Universal ta e dianan di siman ku nos ta separá pa kuida nos interior. Nos ta buska pa siña e siñansanan di Dios i risibí su fortalesa. P'esei, no deskuidá bo bida spiritual, pasobra henter bo bida ta dependé di dje. Kuida bo relashonamentu ku Dios i e salbashon di bo alma. Djarason, shet'or i trinta i dies or di meinta, tres or di atardi i speshalmente seis or i trinta na e anochi di salbashon. Djadumingu, shet'or i speshalmente nueb'or di meinta na e reunion di e Primisianan di Dios, na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba 32. Unitur ta bon bini.